Kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non mate Limjong Teron lapen nelitum akhir atum Rajesh Teron. Nelitum non kedo abangke Rongkhelan labangso Biren Teron labangso Memorial Market Complex aphuthak si pini nelitum ladak karjuji mate alanglitum jasemet nelitum so Karbi so-arlo atum, Karbi so-arlo atum mate bepar beha ahin, penang aningkan pen ladak Rongkhelan ahavar alanglitum bepar beha ahin, labangso market complex longdet aphi kosonsi alanglitum non choklem chodam amo, alanglitum ali chelong ma chelongle ma lahai angton pen alam chiniji pini dak bang-inglo athema lake labangso complex selamdet pen non abangke ladak ta ingthir, lasonsi nangtheklong laphrang ke ladak ke broiler ok kejor pen chenglok kedet ke-er lapuson kemen chu kemen ai lapuson dolo. Tame non abangke labangso market complex dodet pen non abangke ladak ingthir pen, ingthir-et pensi bepar beha sitame ilitum thekpon longlo. Lasi ilitum chorovek nangji Karbi Anglong Autonomous Council non kithi bom CEM Doctor Tuliram Ronghang, alangli kabor-i pon ajoine si labangso market complex rat apharman mate dak municipal board apharman mate ladak chairman lo, Kro Saho alanglitum kabor-i pon ajoine si labangso Biren Teron Memorial Market Complex abang selam ponlo, non abangke adim ta langmepiklo. Aphrang ke hala ok kipi atum sitame aphrang abangke Don Bosco School athengno si alanglitum ok kipi sitame alanglitum arni arni kangsam sitame ilitum thekdam longlonglo. Lapen hala dak ke si traffic jam ason ta thekpon longlo. Sitame non ana traffic jam kedo. Non ke alangli, non abangke baji 1 ra chitinglo, non abangke Don Bosco School, Karbi Anglong pen student ke-ongnei la Don Bosco School ta isi lo. Lapen labangso Don Bosco School a section ta dopik, lapen labangso Don Bosco School jong school kevang apor ahut, lapen school kasuti apor ahut pute dak ke traffic jam lo, non ta traffic jam neli pini neli nangpaklang itu, non ta traffic jam lo jo. Lasi angton pen jo, la gari motor do ke, laso dak do ke, pusi chetoprong lo. Lasi labangso market complex aphuthak nelitum Karbi Anglong Live pen tinggi sama sini tu, bang-inglo, bang-inglo. Ini ho, ano. Lalo, lake Tuliram Construction New Market Complex lake, ilitum ladak abangke amen avelo. Sitame Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma si, Honorable Chief Minister Assam alangli labangso 8 January arni si, 2024 arni si labangso a complex abangke ingpu ponlo. Halaso ahut ke Jogen Mohan, Honorable Minister, Hills Area Department, Revenue, Assam dolo, lapen Srijut Pijush Hazarika, Honorable Minister, Water Resource, Information and Publications, Exchequer, Assam alangli sitame chetongdunlo, lapen Ashok Singhal pen chenglok, Bidya Sing Engleng, Doctor Nomani Momin lo, lapen Horen Sing Bey, Rupsing Teron, lapen Dorsing Ronghang, lapen Johnny Timung. Alanglitum labangso market complex ingpudet pen non Karbi Anglong jasemet bepar beha ahin, ilitum jasemet Karbi so-arlo atum aphan isi mepik avarsai thekpon longlo. Athema alanglitum lapuson a complex ilitum normally Manipur alongsi thekpon long, lapen Nagaland alongsi thekpon long, sitame non Karbi Anglong sitame lapuson a complex arlo si ilitum jasemet nimarli atum aphan chojor cholang ahin, kesiri thekumbong pen chenglok, hanthu mehek pen chenglok, ilitum thekpon longlo, bang-inglo. Kuani kemana, aju na, keme, keme. Yo, aju ke la, han, chojor chot tak lilo, alanglitum ke jo ason ason la, pot pot dam aphan, lagu kopilo kibure ke ni. Pi hani? Lake, oh, la, bag isi along ko-an lo kejor dundun ke? Kejor thai kali methang pa. Methang. Jor. Koson lo non ke lapuson a complex nanglitum la-an hem thipu along chojor cholang ahin, bepar beha ahin nanglitum non choklem chodam longlo. Koson lo, nanglitum ning arong lo ma? Arong lo. Oh, ma aphan lo choroji ke? Hala hem kim bang aphan lo choro bo ke. Koson lo aphrang pen langdamlo pulote non nanglitum ke tomon arve ta matha nangnelo, arni keso ta matha nangnelo. Non ke koson lo bepar beha ahin aphrang pen langdamlo pulote non chelang me muchot ma? Chelang me muchot. Oi, ta choro parlo ko ani atum ke, ani atum ke lason lo, alanglitum ke inglong ahan pine alanglitum paikari endunpo, lasonsi Hanse Rong dido dolo, kaprek kaprek. Koson lo nanglitum ke? Han namon bo ma. Koson lo non ilitum lapuson Manipur alongsi ilitum thekdam longlong. Women hadak ke market do, alanglitum mohila atumsi market do do. Lapen alanglitum complex ke langmepik. Sitame itum Karbi Anglong lapuson a complex nimarli atum aphan itum theklonglepi lang, first time lo ilitum labangso Biren Teron Memorial Complex. Nanglitum ahin pen pilo puji, rat ahin pen ke? Nelitum ahin pen ke mesen lo pulo. Oh. Suru nangji. Oh. Oh. Akai ke tovar api pulo. Chiniso dun ni meri. Oh, lalo. Ahok lo alanglitum. Jo la, lapu ke pahari arjan jo. Ladak ke langsun lo ke, ilitum ke hako. Hako pen sitame ilitum ke langsun langroi langding pensi ilitum ke di. Lalo haladak ke bang jo. Nimale atum bang lang kachinglu lo, kachinglu lapen heng lo, ok pini kiri lo. Lapen hala jo. Bang kelang ni ke ar aphan lang churu ko lo ke ar amen dak ave, sitame. Oh, Jekis ilitum chetok pon. Jekis alangliphan churu lo, Jekis Teron nemam lo, bang mungkin ni dalam kami, alangli sing painting lo, lapen lapu lang tha jo. Lapu tame ilitum rong di Karbi arong lo lake, oh, Karbi arong, Karbi ahem tum sai dolo halai ke, halai ke hem thengsong dolo, arung ke longhong api chepangreng lo, dak la buang alu, more pini bang jo lahai mo, bidi asok, asok kero, lason di bang arjan ketok, ang kelang me. Churu parlo. Kuan itum aphan nang arju punai. Oh, oni. Bang ningkan nang lo, ladak nangli lapuson bepar beha ahin. Oh, dukan. Ningkan kep. Ante ko-an lo do? Ningkan throksi nang ke do ko. Koson lo aphrang ke nanglitum la-an arni arvi pen kachechak nang, di tovar akung si nanglitum gari motor aduk pen chenglok non ke pahari hem tepu arlo si jo scooty ta nangvek koilo. Koson lo? Dumesen lo ne. Dumesen lo ma? Oh, nangtum abiti ke la nangli nangcheraidun longver lo he. Oi, to choro. Aphrang pen langdamlo pute bepar beha non koson lo? Sapo. Isi pen lo. Isi ke isi nat lo di. Setame nangli pharo thom pharo phli ahormu vanlo pulote suri isi bak ke nang nanglo arnisi long. Oi, to choro parlo. Arni itum sami choro parlo alanglitum ke jo ason ason. Bonghom bonglang Karbi ahan jongsi nangji pulote, ladak ke ason ason dolaplo. Edhok atum pupu abang ke Karbi Anglong angbong ke hanthu mehek lapen hanserong punon lapen Karbi ahan do-an ke anam keso nai ke Diphu rongsopi pu. Sami nelitum kipu damji abang lalo. Athema nangli parok ahan sami abang dali phurui sami anam enang batbomlo. Nonke phurui pi asai pu angbong along ke ilin phurui si pute. Ilitum hanserong epeng di, hanserong epeng ingkoi bak chojorlo pute, ai anam keso puji, athe paduru titi. Lasi lason abang pupedet abang athema alanglitum ta paikiri si chovan vanji. Anke non ke lahai ahan sami aphi-ong nangbibomlo, nang anang avebomlo, inglong ke ko-an inglong, non lapu parnang inglong tara. Tara ta nangli penang penung ahal inglong e thekdam longlelo la. Kevirlo. Lasi lahai ahan jongsi epeng dak lake ko-an lo nangtum kejor ke ho? Ingkoi. Jongsi nanglitum ingkoi, la ingkoi aphan ta la anam keso pulote nangli munthi damtha. Tangte ilitum parok ahan ke phurui along ilin la-an an pulote nanglitum namji tame Karbi ahan. Sitame ladak ke har kepi ahan kalilo. Lasi arni atum aphan arju ko, arju tina, ko arni atum arju tina. Nangli aphan arju. Hello, flashlight pide non. Oni, bo nangli bokbok lo bo. Koson lo, aphrang ke nanglitum arni arve pensi, nanglitum tovar akung di, nanglitum lason kedo nang nang sitame light on lo ma? Sitame non ke koson lo nanglitum, la-an hem thepo arlo si non nanglitum kedo koson lo? Arni arong, arni arve pen kejok. Oh, la, la. Aphrang ke thok lo, wala dak aphrang ke thok mon pe ne lote, han ta lukton lo. Oh. Ne, ningkan si la thok mon ke, men tuan lang kom lap lo. Oh. Ante la hormu horta, non ason ason lahai nangtum khelang po, ada aphrang lang te khelang po. Non ason ason la menthu ta ho di, ason ason han, piyaj, rosun, kadokave nangtum khelang po. Ante ajo ke konat lo bibi ke na? Ajo ta la ta pren nang ta. Oh, oh. Ta aphrang aphrang ke inghujai di? Inghujai aphrang aphrang ke inghujai nang la kono bo kalo chetham nang la la. Chetham nang lo, non abang ke la kule. Ingkang het ayat lo. Non abang ke ladak ajo ingkir het pati lo. Ingkir het lo. Dak dam tu ta pren ke de par ko ko. Oh. Dak ta bete ko nang ingkir lo. Ma aphan lo choroji sorkar. CM sir aphan choroji ma? Oh, ma bai kalang lo. CM sir aphan choro lo di. Choro parlo ni. Oh, lapu neli nangpaklang. Jo, de, scooty. Non ke jo, scooty ta bag koi jo, town lason ahem arlo tu scooty ta bag. Jo lapu abangke langkok lo, broiler lo, ason ason dak dolap lo. Oh, lapu ani, aphi thuke, la aphi aphan re bihek ko theklonglo. Alangli ke chepadukpik lo, ala chepadukpik. Bepar beham pen lok si alanglitum ke osomar lo charli punon, angton anahem arit dim jo aphi jo. Lan chepaduk. Alangli ke lang-ok kejor ke abarim nai lo alangli pa, alangli sitame. Alangliphan choro, aphrang hala dak Thengpi arong do, Jangphong arong ne pine. Jangphong arong arum mayor le nang tu do ya. Oh. To te non ke nangli pulai ko lo bang lo. La lo mani? Oh, ba jo alangli ke jo. Ok thepo da dak chanda mas pune pine. Laso ok do lo ro, lapen thokua. Alanglitum ke lapu phi pusi hang nangkokpo. Laso phi ke penang an aningkan dolo, dak Diphu rongsopi ke, lasi alangli pen le lamthe si alina. Aphrang nanglitum ke tomon arve bang. Arni bang arni kechechak nang di. Tomon thepi bang lo pulote nangtum hormu hortar kechirim pen chenglok ar kesung lo ne. Tame ladak ke nangtum hem thepo si longlo. Pulote koson lo nangli ning ke kematha? Ning arongpik lo sir. Ning arongpik lo, aphrang keduk keduk onglo komat tomon arve ete eri cham lap cham lap. Komat. Anke non ke ekdom pum mat lo jo, ser ahem si do. Tomon the lo arve the kan de lo jo. Anke aduk aduk aphrang la tovar arai ke do ke aduk ke pum lo ipu ke pa. Ani bang le chingchi te ipu ta me me lo. Ke non ke reng mepik lo. Bepar beha ahin ke alangliphan choro vek nangji, isi vet abepar si alangli klemlo. Non isi vet abepar, non ke alangli ke capital nangnelo. Non ke isi aphone lelo ple banta mahajon aphan, "Mahajon, ek truck mas pothai de," pulote nangle pu dini, dipi. Non ke alangli capital nangnelo. La-an lo non ke bepar beha ahin la-an kepangcho theklo. Lasi alangli phi aphan choro vek nangji. Osomar bang ko lo phi nang? Inutvet. Inutvet di? Pinso so inutvet. Pinso so inutvet. Oh, tapi ko-an aningkan dopo non bepar beha? Ningkan 14 lo. Om pra. Lang-ok kejor lok si ningkan 14 lo. Lapen aphrang ke pine kove kejor, chana kejor ke la tajak. La festival along chana kejor dun, lapen kita kejor, la mernai kita kejor dun. Lasi lang-ok ke otket, lang-ok ke otket ke ningkan 14 lo. Wah. Lang lepin lo na. La bepar beha jongsi choklem vet lo pulote mahajon atum ta nangliphan nangbisas pu di, tangka avedet pusitame baki nanglutdunpo. Pulote bepar beha keklem nangji pulote itum Karbi arat atum penang an atum klem klem ave. Te alanglitum aphan pilo nangli ahin pen kipu? Neli ahin pen ke kipu kangtung onglo. La sarpimar atum, CM, EM, aphrang neli ta kehang unver abang lo. Acha, acha. MP ahem kadokave hang unver abang lo. Non abang ke MP ahem ta chinine ta lo. Lasi lahai atum abang ke, lahai chana kejor, han kejor, ok kejor, lahai pen ta asomar chepangreng un nang pusi neli pen nang dali. Ahok lo, ahok lo. La non neli si chechinidetlo, non neli kejor si chechinidetlo. Han kadokave, inti mentu kadokave matha nangnelo. Bhari bhari building le pupe pusita he, motor gari le pupe pusita, kecho thanang ke matha nangnelo lasi. Lason thakthak si sarpimar do ko nang pujalo, lason na. Akhali sakri kave, de non neli son thak sakri pine ne kave. Sakri do atum aphan abang belek lo he. Oh, belek lo, belek lo. La sakri kave, kadokave, lahai atum abang ke lahai akam klem ne nang pujalo. La Don Bosco along ke arleng pi atum abang ke inut ta chana kejor de bon, inut de bon, kro hem asor ne pine. Lasi la tek ke nangpik, osomar student dopik mati. Nangpik, lasi lahai atum ke ladak jordun ta bang, ko bang le jordun sita, lake asomar che-ora ini na. Oh, ahok lo. Pi kadokave ke. Aphrang neli reng mahon si chana jordun mati. La sar pai tu pa nangchini lake. La ningke nelitum chodor kluk ni mati. Lalo, lasi lalo. Ladak ke student dopik reng mahon pen ke apar ta o apar na hoda ke. Lalo. Lasi nanglitum abang ke pura la hem, mane family so he. Lason ke reng un nang. Lalo, lalo. Ahok lo aphi, aphi nangthandun alam ta ahok lo ilitum anuttin ta labangso kecharlidun akenang. Athema bang konat aso mona asopi pusi Karbi Anglong aphi-ong nangbat arelo. Nangkebat athepi abang ke thangta ave. Alanglitum ke bepar beha amen pensi dak nangkelu. Jongsi bepar beha ahin ilitum ta thur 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 de. Alanglitum ke choklem chodam thai bepo alanglitum si dak pensi dam nangkokpo. Laso ahormu abang ke ilitum anuttin ta matha puna budi ki. Lasi choro parlo ansose nangliphan Ranam ahirjume pajirlo ansose nangli bepar beha ansose pangchon nang choro parlo phi. Oi, lasi ahok lo, lapu ke broiler kejor a-line lo, lapu ke vo, la local avo pen chenglok nangpon pen. La local avo ta nangpaklangpo. Ai hapta lang mesen sen lo. Lapu ke broiler lo, kuroiler lo, ason ason avo do, dola dola dak. Lasi ladak ta kaprek kailo. Lasi, oh, ajon. To, nangli ta lampisi. Bepar beha ahin. Aphrang nanglitum ri tovar atum si bepar beha choklem nang arni atum pen chenglok. Di tomon kethe pine te nangli pine nang kasi sakdo. Sitame bepar beha ahin aphan ilitum Manipur along theklong lo, kosonsi complex hari hari Dimapur theklong lo, ta Karbi Anglong ke ilitum di, ilitum aphan lason ipin penang hari pin la. Sitame non kopilo puji nangli ahin kan. Kali, non nangli ahin kan, kali, kasi bang. Oh. Ahok, ahok, ahok. Oh. Masa lo bepar beha ahin. Bepar beha kan kalau pulo, athema athema nadi, kachini-et atum ke kongsi la ko, mane tovar kita mela, tovar chini mati, baira pen ko ni ke, ama atum nang kaso customer nang ke datang nang beli. Oh. Ama la, ya, kan local mane to ama ya. Non ke la pachiniji aphan nelitum bang lo. Kopilo puji, jasemet itum Karbi rong angbong penang kan riso ejang atum apor phelang mo dere. Di mobile game pathuthupo, di api po, dukan poisa chehangpo, di ke, mane, choklem thek ave. Alanglitum aphan pilo nanglitum ahin kan. Lalo isi ke, ilitum athai ke, charli na sudah pakai pakai pingan he. Kalang. Lahai anak ke matha si matha bang be, pen nang lo game pakai lagi kalang. Oh. Lagi Karbi Anglong pen, ariso yang top si dam. Game pakai. Reels ke banai la. Jadi job ya lo. Ala, ala, ala. Mane lake, mane top list si dobom lo yo. Oh. Mane Karbi Anglong ariso yang ini sitame la business ni bang ke. Oh. Tinggal mela matha la. Oh. Dia tu bila. Lasi non tu kaya bang ke, mane lahai bang, ala social media along, mane lason chehang nai, lason viral nai, bang matha the la di. Methang the, aparman mane arjap dan ke sini, kosonsi kapachingthur thai ma la, mane chehang bang ke. Lo parlo nangliphan, ansose nang nangli parlo na, ansose bepar beha ahin nang pangchun na. Lo parlo na. Alanglitum sitame dak ke broiler, avo ason ason avo kevan pen alanglitum daksi. Athema alanglitum daksi dun ta ahok lo, dak ke local atumsi, local atumsi chini chot dak. Mate gari motor pen kevang atum dak ke men building arlo masi monit atum chini ave. Nephan arju nang. Koson lo ni, komat aphansi nangli choroji? Choro, choro lo sir. CEM Doctor Tuliram sir aphan, alangli chojor cholang atum ta mesen nangji pu pen. Alangli ning keme pen ilitum kamatha pen labangso pen kedodong pen arni arve pen kechok aphan choro pen. Oh, ingsam doplo di? Ingsam ta ingsam doplo, kan ta thuder chet lo. Arni arve ahut ta kajok doplo. Oh, lalo la. Kehan pini ni ta koson ba. Asap wa din do chet lo. Oh. Hadak ke arni si enu. Arni. Sikrai ko arni angsam te batik. Is, oh, lalo, lalo. La, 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 ke. Anse de kadilo ya. Oh. Bohan Islami arni si en ke chuti melo sa. Oh, to choro parlo, ansose bepar beha pangcholo na. Ahok lo, ani nangthan dun sitame, aphrang ala athema alanglitum ke la arni arve po, tangke la han pine vanpo, tovar ari po ke arni ingleng po ke han mukha, kreng lapo mate thu lapo. Sitame nelitum Karbi Anglong Live pen ke kaningje kepon nelitum ke ilitum ahithi lo lake. Karbi Anglong angbong ke complex arlo kethenei complex arlo lapuson Karbi traditional market mate Karbi market ke ladak helo. Lasi nangtum rong pen kevang ariso ejang punon, nimarli atum punon, nanglitum kaprek kaprek along chonam nera ladak Diphu labangso Biren Teron Memorial Complex dak Don Bosco School athengno, labangso Rongnihang along kedo labangso complex arlo le nangtum bang-iknon, nanglang-iktha, alir alon ta dopik lapen ilitum akhei side lo ladak ke, si pu bang-iknon cameraman. Ladak ke nangli birik pen chenglok, muplak plak pen chenglok, ason ason atum do lang lo. Pilo nangmen ke kong e? Nangmen pilo? Oh, nang ta put, nang ta bis. Dak ke langmit pik an lo yo non abang ke. Laso, labangso extra atur padoji aphan si halaso ating sitame pink lo, ada selam dolo, ladak abang ke light sitame, anerlo apor ke light sitame hala arni atum ke sita, arlo atum kevang lo. Labang ke dak ke solar light nangnelo mate electrical light sitame dak nangnelo, hala laso tin pen akelok tin si dak kedo lo, laso arni atum reflect si labangso arni sitame non abang ke nang. Amo atum arni sitame nangthan dolo, non abang ke arni ata. Ite ulo, ni thong sitame ni pon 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 hai ni ake. Nangle hala tovar ari kedo asonte lake arni kangleng ansi kreng lapo mate aphi ke thuokpo. Sitame non abang ke jo. Ladak ke isi refrigerator ason ta theklonglo. Si. Re, arje ta memu, memu chot chot nang nanglo nimarli atum ta. Aphrang to ke erhek, erhak. Erhek, erhak di tovar ari kedo. Non to ke jo. Non to ke ekdom ture, turbong. Hema Malini nang nak side le. Lalo. Oh. Oh. Koson lo nangli men ke? Bongrupi, oh, ni Bongrupi. De koson lo bepar beha ahin non aphrang pen langdamlo pute non ke koson lo? Nanglitum arje ta memu chot lo. Oh, tema aphan lo choroji ke? CM sir aphan choropo. Choro parlo, lapu hani sitame nangthan lo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen jasemet nangkehumri ladak kevang apipi abang ke lapu. Ilitum lapuson a-complex ke ilitum Manipur alongsi theklong. Sitame ilitum Diphu rongsopi along lapuson a-complex non dak Biren Teron labangso Memorial Complex nangdokok pen anitum sitame nangchobirdunlo, alanglitum pen dak pen nangchethandunlo. Aphrang alanglitum tomon ar-e pen chenglok tovar ari ko-an one keter ke-er pen alanglitum lason bepar beha choklem nang. Sitame non abang ke amena adim kechelong lapen la-an akangsam adim kechelong lapen hem arlo, hem kebinpi arlo pu nangkoklo. La-an pina hem kepu along alanglitum la bepar beha ahin dak choklem long ko aning arong pikpiklo. Lapen nelitum Karbi Anglong Live pen kangtung nanglitum sitame rong pen kevang ariso ejang atum, ni atum, phi atum, nangtum sitame dak nanghumri-iknon. Dak nanglitum ajar ha sitame dak longponpo, nangtum Diphu hadak main bojar along damde, damdedet achoklo, dak sitame nanghumrinon. Penang an atum chini vangvelang. Lasi ladak ke la Don Bosco athengno malo, laso complex do, laso complex arlo si jo lapuson hala kelang me, chojor cholang ahin labangso complex hala kelang me adim dak CM Doctor Tuliram Ronghang em choro vek nangji, alanglitum kabor-i pon dak pen dak Municipal Board Chairman Puro Sahu pen chenglok, alanglitum a-team lapuson Karbi akhei atum aphan di-an suse bepar beha ahin. Lake isi example lo, non lason thakthak si mo kevangji apor hu, hu si lang si ning kilo. Non abang ke Karbi Anglong Live, Bikram Teron, lapen Rajesh Teron.